Pelantikan ini bahas lain okok. Masalah mas pelantikan, tetapi bahas okok. Besek ketebang pelima pois jak jak ngamin-ngamin yo. Oh, jak kimak dikani. Jak kimak dikani. Masih Sikamnya Abah Dul je. Nampung. Nampung. Heeh. 11.500 per besek. Nah lagi utuh kira kira di luang ya. Jadi Oh, selamat dimingi pakai Rina Supiana yo si ampai kuku jama Yazil adu pasta. Emone Amri Gunawan. Tapi kabar mu am? Amri Gunawan. Jaman jinakan Yazil nih. Ya do. Apa kan? Wah, tentara kita. Ya, iyo. Aji. Kepakan. Kan juga jema Raden, Oh, Raden Perwira Negara yo. Oh iya do. Kepakan. Buat sepatu-sepatu semak Oh temakai iya gitu. do. Injone mama je api yo mok tok baret nih. Kata buat bahasanya Baret-baret semak temakai, beli kalau mak temakai. Mama aja mira nih kan injone makai baret. Udah senangon mama aja nangon cita-citane ja Jak lu nangon sana. sana. Jadi tanya lagi jadi api tentara. Nah, nah. Tapi berhubung waktu api waktu agak pas agak daftar waktu na yo api bahasanya. Waktu pas Buat tes, urusan. buat urusan. Oh. Lain. Gagalnya abah di Nanau di ulih kalah di body. Oh iya do. Body ini cadang. Oh, oh body ini di api yo api. Kiolon kan biasanya sih jadi di bodyguard. Bodyguard. Nah, di body. Body kesemang. Hancur body abah sewaktu di Nanau. Ulih waktu na abah ja api mone api kelan silat. Ya do. Jadi ya di Mula di mula datuk masakan sebuah berheboh. Kan udah kan jangan masih hang daftar polisi, hang daftar tentara aja asing kedok ni dicawa aku. Serki mak dacong. Oh. Padahal kepayak serki-serki lain mak kita tanya Memang kita nak perang. Kan agak sekekoh. Muat, ada hubung-hubungan ni muat. Niku mak dacok aneh, mak aku terima. Terima oleh epon Boleh api pak. Giginya serki. Serki, serki nama Oh. Memang kita perang itu segigit. Kadang sakit hati. Emang ini kamu agak jadi prajurit pampir. Ya kan perang sama sekerom, Mas makin bedil. Makin bedil sesipak. Nah. Nah, ini kurangnya tinggi 2 cm. Oh. Aneh. Padahal yo si kebah-kebah sial si Lincah. perlu ke di tentara. Ya do. Ya begitu segok pak ya lubang luni dah cok. Kecekuh. Pak bahasa dia lupa kan dah cok segok. Kidang nala. Angka angka selip di desain enggak apa bahasa. Oh, abah iyo ya do kayak mau ne waktu na abah seperises lah sebelum. Oh. Pri udi kan libur. Pri, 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 pri ini gratis. Gratis. Ses. Ses, ses, ses. Ses berarti bahasanya Ses gratis. Nyonya. Gratis nyonya. Ses gratis. Ses gratis. Oh, jama Ji Zulfikar ya sampai ku Zulfikar Asari Isa. Jama Raja Gindo Azahba. Azahba. Nah, jadi Ipan Ji Zulfikar Asari. Tolong tani komentarnya Ji Ipan. Nah, pertanyaan abah jadi pakai Anton Wijaya. Anton Wijaya sampai ku sampai gabung. Sampai bergabung. Pertanyaan abah jenom. Iya do. Api bangin sih kan minggu. Api bangin kan minggu. Sebenarnya ke masalah kan minggu ni ke harga di cawaku bangi kadang bangi. Cuman di satu sisi kan minggu ni sebenarnya hari si menakutkan. Menakutkan. Meno oleh abah je yo. Ya dia anti libur. Oh ya do anti libur. Anti off kam. Bahkan dia pernah kerja. Pernah ya saya kerja yo cerita. Hari minggu kerja. Jadi hari bosnya libur dah cuma hari minggu. Pengatu bos nyak ditabu ke bosan. Nyak jaga kerja bosan ya. Sanggup ngupah mana ya si bayar. Nyak bayar nyodok sama bos penting agak kerja. Nah, nah, zaman ini Raja Gindo Asyaba sampai kuku Ahmad Bella Bahren. Bahren. Bahren Jejah Ganta salah satu jenis kurma. Kurma Bahren. Kurma Bahren. Kurma Bahren jije kelamunan uat di kadu di daerah tropis. Nah, karena ada bah sebagai pengetahuannya abah bahwa uat katanya jenis ketebang abah jadi buku dua dia tambahan buku. Uat kurma Bahren. Bahren gila. Di daerah tropis. Tropis api. Tropis kecil lah. Tropis itu tro di tro. Salam. Tro. Tro je katine kan tunggangan. Pisu desa jejungki. Jadi katine tropis nisa. Oh iya iya. Selamat katong, selamat dibingi. Oh, pakai Ya, abang Murah Tenong Faksa. Gawo. Bang Tenong Gawo. Oh, Tenong Gawo sih aduh. Sekadu hadir di ja, kadu kesemukaan di ja. Si mak lupa ya jama pengawal Bang Tenong Gawo ya. Sang sang legend, sang the legend. Teh legend. Datua. Datua oh atuh. Jama pakai nak Khadijah M Nur sama dibingi sama bergabung. Bergabung. Nah, iya. Atu. Ini Atu. Bahasanya Atu. Atu the legend. Si memiliki desa durian runtuh. Ya donian Datu Alang. Ya ganggu kamu nih. Tuh, Atu. Mula kira Datu Alang dah kayak bawa lah jemaah ipin ipin. Api mak pernah assalamualaikum. Ya lagi dah kalau layak ada maki. Tuh Atu. Aneh. Wah kebok kepikir dalam lampu trauma kamu. Sesuai mana pingin je kamu di lokasi ne kediaman ne Apri Pager seperti biasa kamu buat di siarannya je di koridor 2. Di studio 4. Oh, koridor 2, Koridor 2, studio 4. Nah, jadi sesuai dengan tema-tema nekan inji adalah api sih bangin nekan minggu mungkin wasi api. Wat pengalaman-pengalaman pengalaman bahwa masalah mualah kan minggu ini mak mesti harus bangi. Iya dong. Contohnya kau sih mak bangi nekan minggunya yo bagi si jomblo lain ataupun kinya tumbai kan minggu di paling hari paling menyakitkan waktunya lagi sana lagi di sekolah. paletak sakit ini. Keji. Jadi hanya bak tumbai. Ap jemo kan minggu kamu semi sabah ya. Nah lagi masa-masa. Masa-masa lagi. Oh, lagi kamu lagi nyipu ilmu Nyipu ilmu tumbai. Iya Ap dang medok medok. Acak kan di minggu Saya sama poya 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 acak kadu pejak Senin togo Sabtu dia kam sekolah aja mengaji. Sekolah kam pagi ngaji kam tebingi ngaji luot. Nah. Tapok pas kadu nah ne jemo ngici. Ap dang medok udah mahayu agak piba jemo kayak yang beluku. Nah, kira uli lagi mending niku termasuknya lagi bangi lah di kain ko pedom jak debi karena agak mija ayu. Kira dan ku mali-mali tolong pa ili-ili abah. Tolong pa ili-ili abah aja nih. Dari jemu sama laju dah nih kami kebun. Sama kan pada kuan. Aduh dibingi kayak gini ili. Padahal yo janji saja kan Senin nah ketemu dengan Minggu kan ngelemika. Ngelemika harus segala macam. Uli tumbai lagi luni yo, kamu menganan yo. Menganan. Benar, hanya ngusung ji, ngusung hudi, usung kekujakan mo, kekujakan jakau. Oh, jakau hudi si locok-locok. Locok. Jadi benar nih. Cerita botok kodo. Itu ngusung kumbang belimbing ya. Tapi lebih lamun lah. Di janji sampai katong Ahmad Bahren. Halo Abah. Halo juga. Halo Mone. Ini asisten 2. Ini asisten 2 oleh asisten satunya lagi mahuyu. Ya dong. Ya dia mahuyu lain makeng. Mahuyu. Mahuyu. Udah ki makeng mahuyu jema bahaban di beda-beda. Beda-beda di kelas-kelas. Kelas-kelasnya. Ki mahuyu. Mahuyu dia sekedar gegiapan, sehat badan, gegiapan udah mahuyu. Ki makeng hudi, hudi kadu tingkat kedua. Tingkat kedua ya donian sesuatu si lagi dacok terkendali kok. Oh, lagi dacok terkendali kok. Kamu sakit bana aduh nah cuman kamu lagi bangi mengan. Lagi haga ngudut. Lagi kuat segala-gala. Nah, cuman ki kadu tingkat si bahasane bahaban. Bahaban udah istilahnya udah kadu kada di atas udah. Parah. Oh, kadu tingkatan-tingkatan apa? Hanya orang-orang tertentu lah. Tidak sampai coba di bahaban. Jamasen Azam Sel. Azam Sel. Azam Sel kedundung sama dingin sama bergabung. Tarcip Multimedia Center. Hadir. Hadir Abah. Iya. Sebenarnya apa yo? Abah aja tiram nian jama Tarcip nih. Oh, kapan-kapan Bang Tarcipnya kita bisa kumpul nggak di atas? Ya kita walau nggak makan-makan kita minum-minum gitu. Masa sih sekedar minum-minum aja keberatan? Ya udut, kita udut-udut juga. Tapi minumnya itu kita pakai ini loh, apa? Snacknya itu nasi sama lele gitu. Buat cuci mulutnya. Iya, buat cuci Masa mulut. kita ngopi Masa aja. kita minum-minum aja. Kalau Aja. minum-minum itu biasanya kalau di rumah sih ini ya. Ini kan di rumah itu. Kalau tempat Bang Tarjib ini nggak tahu kita. Kalau kita misalnya ada kawan-kawan datang, yuk kita minum-minum gitu. Datang kita minum-minum. Minum. Terus kuenya itu ada nasi, ada sambal, ikan bakar lele, ikan bakar lele. Sambal gitu. Ya sambil minum. Minum-minum. Ah, jamaah bye bye.